Alright, big up unu self. If a di first time unu a watch di channel, yuh know, mi nuh haffi tell unu wah fi do. Unu just subscribe, hit di notification bell, and also mek sure seh unu share up di video all over di place, 'cause it's a joy making all these content for you guys. A unu wi a do it for, yuh know. So big up unu self. Thank you for watching, and mek sure seh unu do di right thing, alright? Daddy! A who yuh want? Mi father mi come to. Wait, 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 wait. Mi nuh think no other man live over dis yah yard but mi, yuh know, so mi nuh know. But a yuh suppose to name village lawyer. Yuh a mi father. Dat mommy tell mi. Mi name village lawyer fi true, but di last time mi have one pickney from up a town deh, weh di last time mi see her, she nuh look nothing like a yuh. Di last picture weh mama send come gi mi, see it deh, it nuh look nothing like a yuh. See. So mommy send mi down fi come stay wid yuh. So yuh mama send yuh down yah fi come stay wid mi fi wah? So she have it hard and she cyaan bother no more wid mi up deh. But mi nuh understand how yuh mama fi send yuh come down yah come gi mi because seh nothing nah gwaan up deh, yuh know. It's mi one live and sometime I have some females come over. Which part yuh a go stay? Yuh cyaan stay here wid mi and woman, yuh know. So even if yuh fi stay tonight, yuh probably cyaan, yuh haffi go away a morning. Yuh see mi? And mi nuh want yuh look pon mi like seh yuh want come bad mi up inna mi own yard already. Yuh look how long yuh mama nuh, mi nuh see yuh. So daddy, mek yuh nuh send dem go a dem yard? Send who go a dem yard? Yuh woman dem. Then if mi send dem go a dem yard, which part, which part, which part? Yuh go look fi dem. Nuh see yuh rank, yuh one rank likkle girl. Come, come, come in. By the way, why yuh look so? Why yuh dress so? A kiss yuh teeth off a mi? Eh? A talking to yuh, girl. Nuh bodda feel like seh yuh mother, because mi a yuh pupa, yuh mean seh mi a yuh size, yuh know. Let go mi bag. Let go which bag? Let go. As a matter of fact, mi cyaan deal wid dem yah stress yah. Come galang back a yuh yard to yuh mama. Mi nah go back nowhere. Come galang, wah yuh mean yuh nah go back nowhere? Mi a come rule dis. Nah go back nowhere. I don't want the attitude deh round yah, yuh know. Mi nuh want yuh come yah so fi feel like yuh can come rule mi. Hey, hey, ah, ah, ah. Alright, alright. Yuh better go back a yuh dirty mama. Yuh wait, I go and call her. Yuh push mi down. Village lawyer! Village lawyer! Oh! Oh! Wah gwaan, sir? Yeah, man, come here, mi boss. Waan talk to yuh. Bwoy, from when mi fi call yuh, yuh know, 'cause mi a tell yuh seh mi end up haffi even buy all four tyre fi buss. And mi end up, even di engine not even a work so good, yuh know, mi haffi, and then again, di police dem, man. Alright, village lawyer, hear wah a gwaan, yuh know. Mi been a try call yuh phone now. Mi phone nah work, man. Mi phone. Listen, man, mi been a try call yuh from when, seh mi want di bus fi go pick up two a mi friend weh a fly in from foreign. Dem a fly in dis evening and mi want di bus. And not only dat, village lawyer, a 2 week now, yuh not even gi mi dollar fi bus, no, bredda. Then watch, listen to mi, Mister Wilmore. Mister Wilmore. Di bus, mi nah really mek no money, yuh know. Every time mi go out, police ticket mi. See mi, mi get, mi have one big bag a ticket so fi car seat because dem a tell mi seh mi Alright, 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 village lawyer. Mi nuh come fi quarrel bout bus. Mi just come fi collect mi bus key so mi can go bout mi business and just try fi get another job because dis ting nah work out fi mi. Better mi run mi bus miself. No, man, no, man. Watch out, man. Money can mek outta di bus, outta di taxi business, yuh know. But it's just that di police dem a torment mi every minute mi go out. Dem torment mi, man. Just gi mi one more week. Alright, yeah. Just gi mi bus key. Gi mi bus key, and mi will figure it out because dis nuh mek no sense. A matter of fact, mi gi yuh taxi fi run. Mi never tell yuh seh fi buy nothing put pon di bus. Mi will carry go a mechanic go get it fix, and mi will buy tyre when yuh want tyre. But I mean, a mi a drive it and mi even have a date likkle more. Mi cyaan just, watch out now. Alright, yuh a village lawyer. Just come, come, come. Mi a go tek yuh bus. Just go fi yuh bus key and come gi mi. Listen, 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 sir. Listen, as mi seh, just beg, mi a beg yuh, just one. Alright, alright, no problem. Just gi mi. Mek mi just go pick up mi people dem from di airport. Alright, gas inna it and everything, yuh know, mi put gas inna it and. Alright, thank you very much, sir. But I have some something inna deh. But as mi seh, just bring it back after yuh pick up di people dem. Alright, alright. Alright. Yuh bring it back because yuh can mek money, yuh know. Money can mek outta it. Alright, sir, alright. Or yuh coulda even lend mi dat, mek mi go and. No, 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 no. Mi cyaan lend yuh dis. Cyaan lend yuh dis. But mi boss. But look how dis a bus a dirty. Yuh nah wash di bus. Then yuh nuh see seh time dry. Time dry, yuh know. And di tyre dem pon di bus, a nuh new tyre dem deh. Yo, bredda, yo, hear wah? Mi will call yuh and talk to yuh. Mi will call yuh and talk. Yuh better just gwaan back up yuh yard. 'Cause right now, mi nuh waan see yuh face now, sir. Please. Alright, alright, sir. But as mi seh, just get back yuh bus, come gi mi. Yuh see, mi a go deh, mi nah go nowhere. Mi a go deh a mi yard. Yeah, man. So, hear mi a seh, seen? Bigga Joe. Dem seh yuh hear from him from weh day and something? No, no, mi nuh hear from him. From him gone a him father, mi nuh hear from him, yuh know. Okay. But different from dat, though. Yuh know seh mi have something mi did waan talk to yuh about. Yeah? Wah dat? Yuh know seh mi nuh feel good. Eh, wah happen to yuh? Wah yuh mean yuh nuh feel good? Wah happen to yuh? Feel like seh mi pregnant, man. Yuh know, different feelings a tek mi. Again? Really? Yeah. Jah, Jah. So yuh feel like something in deh? Mi a feel bad. Mi a sleep, sleep from when pit and dem same ting deh. Mi a tell yuh. So, yuh nuh feel no way? Right now, mi feel a way, yes, 'cause mi waan find out a how dis ting ya go, 'cause it surprise mi dat yuh pregnant and ting, 'cause, yuh know, mi a seh, dat way deh mi feel. Mi feel like mi a think. Mi nuh go do no test yet, yuh know, but mi just feel a vibration dem. Mi seh, a nuh di first pickney mi done have if mi pregnant, yuh know. Okay. Mi seh mi know how it feel. Hold on. Mi just a realize weh yuh did seh, yuh know. Yeah. A yuh breed mi, yuh know, mi nuh deh wid nobody else yet. Mi breed yuh. A yuh mean if a yuh breed mi? Jah, Jah. Weh yuh really turn up deh so a tell mi seh? How yuh know dat? Oh, like, how yuh just jump up so? Because mi nah deal wid nobody else, a yuh alone mi a deh wid. Oh, because mi hear one likkle rumour down di road, yuh know, seh, oh, fi yuh friend, yuh and him tight from weh day, yuh know, so mi nuh know. A who yuh a chat? 'Cause mi nuh know who yuh a talk, yuh know. Di man weh name Village Lawyer down deh so. Him mi a talk. Di man dem wear di braces and di strap. Village lawyer nuff. Everything village lawyer waan inna. Him love people business. A it mek him a come a mi yard a come watch mi ganja dem weh mi a water every day. A mi business him waan know fi go spread it. So hold on deh. Yuh just buss a secret a while ago, yuh know. Cau mi never know seh him a come a yuh yard, yuh know. Secret dat buss out. So him a come a yuh yard come pree yuh den. Yuh know wah? Mi a go go a doctor go do di test, yuh know. Cau mi nuh inna no ramping wid yuh, yuh know. Cau yuh alone and mi deh, yuh know. So mi nuh know yuh a come gwaan like true yuh a go. Nuh tell mi nothing bout no village lawyer. Him a mix up and him watch people yard too much. Dat mi a tell yuh. Mi nuh ready fi no new pickney again, yuh know. Mi a tell yuh, yuh know, so mi never tell yuh. Fi go use di money weh mi gi yuh and go sort out dat, cau right now mi a pree DNA right now. Selassie I know, cause mi shock. Yuh tell mi seh yuh just breed. Yuh cyaan pree DNA and a yuh alone and mi deh. Cyaan believe it. Everything good still. Just sort out. Yuh got doctor and go do di test for yuhself. Sort out yuh thing, man. Village lawyer! Come here, mi waan talk to yuh a likkle bit. Mumsel, yuh see mi deh so, a have a meeting wid miself. Yuh lucky yuh have a meeting wid yuhself. Mi need to talk to yuh a likkle bit, a dat mi call yuh fah. Good evening, Mumsel. Good evening, village lawyer. I have something what I want to talk to you about. You know that I feel like I'm pregnant. And I know that you are a man of, you know, skill like that. So dat mi come to yuh about. So dat yuh come to mi bout? Yes. Well, Mumsel, yuh come to di right place. But yuh come at di wrong time. Oh my God. Yuh see seh sun gone down. I cyaan do nothing now, yuh know. So yuh waan fi do bout it? Alright then, since yuh seh mi come at di wrong time, wah yuh seh, tomorrow? Well, mek mi ask a few questions first. Yes. Di pickney pupa weh mek yuh pregnant, zeen? Is it dat, is it a di jingbang Lee down lane? Him same one. Yuh mek mi laugh inna, village lawyer. Why yuh laugh same time mi laugh? Cause it funny. Yuh haffi get rid a dat pickney deh, Mumsel. Listen. So, what kind of remedy yuh have can give mi to get rid of it? Mumsel, dat deh service deh, I go gi it to yuh free. I nuh waan no more, no jingbang Lee road place. No, I'm not joking, village lawyer. I'm not joking. Really and truly, I'm coming tomorrow morning, yuh know. Come early before mi go pon di road. What time? Just tell mi di time. Inna di morning, man, 7 o'clock. Okay. Yuh see mi? But as mi seh, mi nuh waan no more jingbang Lee bwoy yah. So wi haffi get rid a dat. Well, since yuh seh dat, memba seh Bigga Joe a gi mi a lot of problem already, yuh know. Mi nuh waan hear bout Bigga Joe. No. Dat pickney deh more dangerous than Bigga Joe. Mi can tell yuh, mi have three eye, yuh know. Mi can tell yuh, mi can see things. Dat deh pickney deh, yuh haffi get rid a it. Cause mi personally nuh waan no more jingbang Lee round yah, no more crosses inna dis yah community yah. So link mi a morning early, early. Alright then, village lawyer. Link yuh a morning. Okay, alright. Yeah, mi remember, yuh know, mi nuh waan no more jingbang Lee round yah. Alright, village lawyer, morning wi link yuh. Alright. Village lawyer. Village lawyer. Oi! Oh, I come, I deh come. I deh come because, yuh see, because a long time I don't put on dis thing yah. I haffi ensure seh I get it right. Come in, man. Pardon mi. Alright, come in. Come in, Sister Mumsel. Couldn't wait fi daylight, no, village lawyer. Cause mi a tell yuh seh mi really did waan come from last night. Mi stress out, yuh know. Eh, sit down yah so. Sit down. Cross yuh foot dem so. Alright. Yuh know seh last time yuh have one pickney from Bigga Joe days, don't it? Yeah, mi know dat, village lawyer, man. Alright, go so. Tap yuh breath. Tap yuh breath. Go so. Bwoy, so now weh mi a hear a gwaan inna yuh belly seh, yuh pregnant. Yuh pregnant. A dat mi did a tell mi man, yuh know. So weh yuh plan fi do? Mi nuh waan keep da baby, yuh know. Yuh nuh waan keep it? No, mi cyaan manage no more. Cyaan manage no more baby right now. Alright. And mi nuh waan yuh carry di pickney fi dat deh bwoy deh, yuh know. Dat deh dirty foot corner bwoy deh. Mi nuh waan yuh carry fi it, but hear weh yuh do. In order fi mi fi do something fi yuh, fi dat deh belly deh, it will cost yuh $40,000. Okay then, mi will sort out it and carry come and mek yuh deal wid it. Go link him and mek sure seh yuh get it, because, as mi seh, mi nuh waan no more Jing Bang Lee inna di community. Yuh hear mi seh dat? Alright. No more Jing Bang Lee. Mi hear weh yuh seh, mi hear weh yuh seh, village lawyer. Mi a go check him and get di money and come back and gi yuh. Dat mi can. Cause mi nuh waan dis a pickney and mi have Bigga Joe already weh a gi mi heap a problem. See mi send him weh gone a him father dem. Mi cyaan manage no more problem. Nuh badda waste no time. Mi nah talk bout Bigga Joe. Bigga Joe a back in days. Mi nah waan, nuh badda waste no time. Yuh hear mi tell yuh? Because hear weh mi hear inna yuh belly, yuh know. A likkle. Mi nuh waan dat inna di community. No more Jing Bang Lee. So weh yuh a go do? Gwaan go get di money, cause di longer yuh tek, a di more problem and di more risky di procedure a go be. Yuh see mi? Alright. Di more di belly grow, yuh know. Mi know dat. More money, yuh know. Yeah, more money and mi wi a lose mi life, so mi a hurry up go get di money now. Yeah. Mi a hurry up, cause mi nuh inna no lay lay ting wid dis yah right now. Alright, weh? Yeah, manage it. Alright. Alright. So gi mi, no, yuh supposed to pay doctor visit money. Yuh know, true mi did feel stress out, but mi a tell yuh now seh, yes, when mi a come back, mi a pay everything one time. Mi did feel stress out, man. Mi a go fi money and come. Listen to me. Dat weh mi just do a while ago, a $5,000, yuh know. Two five fi listen to di belly, and two five fi tell yuh a what kinda pickney. Mi didn't even waan know what kinda pickney. Mi just a go get di money and come pay yuh everything one time, because yuh know mi did feel stress out, dat's why mi just get 50,000 come and we good. Alright, mi a go check him fi it. Alright, mi deh yah, just gwaan and come. Alright. Yeah. As mi tell yuh, no more Jing Bang Lee. No, mi nuh waan no Jing Bang Lee baby. Mi tell yuh seh mi waan get rid a di baby and yuh a tell mi bout. Alright, hurry up, hurry up, run gwaan. Nice place. Yuh frighten mi, yuh know. Thank you, Doc. Thank you for coming on such a short notice. Yeah, man. Bwoy, mi tell yuh seh, mi head a hurt mi, mi belly a hurt mi, mi foot a hurt mi, mi nuh know wah happen to mi. See how mi foot a hurt mi and see it deh all sore, sore up. And one likkle bump mi see come up, yuh know. And then all pon a sudden it just a spread, a spread, a spread, a go weh mi nuh know wah happen to it, Doc. Mighty God. Right now mi can hardly even lift up. Mi foot feel heavy, yuh see. Feel tender. Tek, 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 tek. Jesus. Nuh seh nothing. Dat deh kinda outta mi, outta my, a first mi a see dem sort a sitting yah. Well, dat deh look like, dat deh outta my medical field, yuh know. Dem deh sort a sitting dem, a first mi a see dem deh sitting deh. Weh yuh seh, from yuh wake up dis morning, yuh head a hurt yuh? Yes, nuh stop hurt mi. Eh? And from last night, mi belly a hurt mi. Oh, yeah, yuh sure nuh something weh yuh eat yesterday? Well, mi nuh know, yuh know. Wah, wah? Yuh see, yesterday, mi go over mi friend yard, and she cook. And mi just a come in from work. And mi well tired and hungry, and she ask mi seh mi waan some. She cook some ackee and some chicken. Ackee and chicken, like, together? Yes. And yuh sure nuh it run yuh belly? Mi nuh know. And from inna before day, mi get up and a go a bathroom, a go a bathroom, a go a bathroom. And then after yuh eat dat, yuh see dat? Yeah, yes, and mi feel mi foot feel heavy and stiff and tender. No, sir. And then a just one likkle bump come up, yuh know. Well, By di looks a dat, yuh know, dat deh yuh need fi seek a physician fi dat deh one deh, because dat out a my reach. But di good ting is, mi know a man, man, weh can look pon dat, look pon dat deh fi yuh. Yes, fi yuh sure seh him can help mi, yuh know, mi willing fi try anything, yuh know, because yuh see dat mi, yuh know, mi want mi foot fi stop hurt mi and Yeah, man, him name Mister Physician. Yuh know, too much tings a happen to mi one time, yeah, man. Dat stress mi out. Mi understand. A him a di right somebody yuh fi go look fah. Right, right man. But anyways, I'll tek yuh, yuh know, man, and yuh go up deh morning early. Yuh see? Yeah, man. Before di sun come up. Mm-hmm. Yuh hear? I see mi phone. Yuh put di number inna mi phone. So early, early, yuh know. So mi fi save him name as now. Physician, man. Save him as Physician. Yes. Yes. Mister Physician. Alright. Before sun. So whatever yuh go up deh and him tell yuh fi do, yuh haffi do it. But listen, see mi a gi yuh dis a man a number. Mm-hmm. Don't want yuh tell nobody seh a mi gi yuh number, yuh know. No, man, no, man. Nobody call mi name. No, man. Mi lips seal, man. 'Cause dat man deh is a very powerful man, and yuh nuh want nobody know seh mi and him know him. Yeah, yeah. So dis a between mi and yuh up yah so. Yeah, man, mi know dem way deh, man. Everything competent, man. So yeah, I have a next, I deh go come round yah now, yuh see, but What dat supposed to mean now, though? Well, I mean, a home visit, yuh know. And mi lef mi office come here, so a $8,000 fi home visit. So $3,000 fi di look pon yuh, and then $5,000 fi mi taxi fare. $8,000 dat? Yes, man. If I did down at di office yuh come in, I woulda $3,000 fi registration. So, and a home visit, it's on di road. But to mi, taxi, mi haffi come up here and so. Hey, dat little bit too much still, yuh know, Doc. No, man, a right. It's, listen, it's di price weh yuh haffi pay. Anyway, mi nuh really have no money pon mi now, yuh know, but yuh can gi mi yuh account number, mi will wire it, mi a go inna it. Yeah, man, yuh can just send it to mi right now. Yuh have online, yuh have to do it, so just send it to mi. Mi have a account number. Yes. You can. Alright, no problem. Stew to the peasy, easy to the easy. Yeah, so di account number deh. Just wire it. Just give mi a minute. Okay. Still, check yuh phone. Oh, yeah, yeah, yuh send, yuh send, yuh send. So, alright, I deh go come round, yuh see? And as mi seh, go link di man, yuh know, because dat deh look serious and yuh nuh want it get broke out no worse. Yuh see? Yeah, man, nice doing business with yuh. So yuh nuh bother want yuh water again when yuh did have mi for? Oh, no, sir, mi nuh bother thirsty. Mi nuh bother thirsty. I deh come good. Yuh see? Tek care again. Alright. Candy, this how yuh do? Wah yuh a do yah so? Mi good man. A trail yuh a trail mi? Nah, sir, I going about my business, man. I have a patient that I need to go get some medication for. She have a likkle ting weh mi need fi sort out. Patient? Yuh? Village lawyer? Mi never know seh yuh a doctor. Den, Candy, from di first time yuh move come inna di community, mi tell yuh seh, I am di man dat know everybody and know everything. I am di man who's have a, I'm a man of many profession. I'm a lawyer too, yuh know. I'm also a taxi driver. And I mi tell yuh seh mi want fi be big bwoy step pupa. 'Cause Yuh is a lawyer? I, of course, I'm a lawyer. I have my degree. And yuh a taxi driver? Everything. What type a tings yuh can do? Watch out now. Just mek yuh imagination run wild. I can be anything yuh want. Village lawyer, be careful, yuh know. Mi nuh trust yuh. Wah yuh mean yuh nuh trust mi? Because when mi just meet yuh, yuh a wah? Eh? I was just a normal, yuh see mi inna mi normal clothes, but now yuh see mi, it's no long mi nuh put this on. No, when mi just meet yuh, is a mix up person and love borrow people money and tell lie. And inna war wid people fi gi dem back dem money. Anyway. Now yuh, mi backside, no, sir. Candy, mi and yuh as good friend, yuh see? We a good friend. Mek we live good now. Mek we live good. Anyways, I have something fi pinch yuh and tell yuh, yuh know. I have something fi pinch yuh and tell yuh. Come and mek mi pinch yuh and tell yuh. But wait, before mi tell yuh wah a gwaan, a weh yuh a go? Yuh know seh a one work mi get down a di bank. Down a di bank? Yes, a bank mi go start work. Yes. A wah? Wah yuh mean, as a teller inna di bank? Village lawyer, mi tell yuh seh mi get a job down a di bank. Mi haffi tell yuh wah mi a go do down there? Den Candy, yuh mean fi tell mi Whatever mi a go do down there, yuh nuh have no skill fi do dat. Only mi alone qualify fi do it. Sorry, mi nah go tell yuh. So, Candy, mek mi get this straight. So yuh mean fi tell mi seh, mi as a man of many trade and talent, live up yah so fi so much years, and yuh mean fi tell mi seh yuh come yah and get work a di bank and mi deh how long and nuh get no work a di bank? Is di Daily Gleaner mi buy and see it in there, den dem have vacation fi people fi work a di bank, so mi go down deh. Vacation or vacancy? Vacation. Don't seh vacancy. Seh wah mi seh. Nuh ramp wid mi. Mi qualify fi call big word and know wah yuh mean, yuh know. Don't play wid mi. Vacation. Alright, Candy. Mi just, alright. Anyways, bout vacancy. Mek mi tell yuh, wah mi did a go pinch and tell yuh seh is, come a likkle closer. Mumsel. Think inna di street, this likkle girl a breed, yuh know. She a breed. Ready fi dash weh di pickney. 'Cause why mi waan dash it weh? Because when mi do di test pon her, mi hear di baby a call three different name. So mi know seh a three different pickney pupa dat deh. So dat di pickney, she nuh need fi carry. I hope yuh a nuh one a dem, yuh know. No, Jing Bang Lee is one a dem, di main one. Jing Bang Lee. Mi just see di pickney a Western Union, big bounce check and all dem, see di pickney inna di belly a sing. Mi hear it pon, pon, pon. So, yeah, mi hear it. Yuh put this pon her belly? Yeah, man. And yuh hear di baby deh seh di baby father dem name? Yeah. Hey. But anyways, Sister Candy, as mi a tell yuh, yuh know, mi see yuh as a very nice, decent big woman. And big bwoy, he's a nice likkle bwoy. Mi woulda just tek him as mi son and just grow him. We can just grow him. Oi, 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 stay over deh so. Memba seh, mi and yuh a friend from long time, yes, but mi know yuh as a thief, a liar, dat mix up. Yuh hear? And a warmonger, 'cause yuh always cause problem inna people life. Mi tell yuh seh mi get one vacation down a di bank, now yuh ready fi tell mi bout vacancy. Who yuh? Like mi nuh know wah vacation mean. Alright, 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 Miss Candy, alright. It look like seh di taxi man dem deh pon strike because di government a seh dem haffi have car seat now fi dem drive inna yuh pickney drive inna car. Oh, dem out order. Dem have all sort a something. Mi nuh wrong, di taxi man dem strike. So a taxi yuh did a look to? A bout mi business. A deh go inna di town get some medication fi Mumsel because. But yuh seh yuh run taxi, so yuh shoulda gwaan. No, man. And give mi a lift too. No, man, di blasted owner fi di car have another woman a come, so him seh him borrow it from mi. Okay. So when him pick him up at di airport and carry him come, then we can go weh down, then we can get back di car and go. Okay, Mister Mix Up. Yeah, man. Alright. No worry yuhself. Just Alright. As mi seh, if yuh have anything at all, any mix up, no, no, no. If yuh get in any trouble, call mi as a lawyer. Anything at all. Alright, no worry yuhself. If yuh have, mi do plumbing work too, so if yuh pipe a leak, I can fix it. I hope yuh can deal wid mi case good as a lawyer. Mi can deal wid any sort a case good. I hope. Any case yuh have, mi can deal wid it. Deal wid mi case properly. Yeah. Okay. Yes, hello? Yes, my name is Village Lawyer. I'm calling in regards about the missing money. Yeah, I have some information about who took the money. Yes, there's a young lady in the community recently moved in. She nuh have no proper come up. Yes, she just move inna di area and then she get a work down a di bank. But now she start live lavish, she start flash around new stuff pon mi inna di community. So mi know seh she have something fi do wid it. Mi know it. Yes, man. Yes. Mi know seh she have something fi do wid it, man. So what I want yuh fi do, I want yuh to send somebody come investigate her and see something, because mi know seh something nuh right wid her. From she move inna di community, she just a hype. So mi know seh something nuh right. But anyways, don't tell her seh, or nuh tell nobody seh is mi call unu and tell unu, yuh see? Nuh tell nobody seh is mi. Alright, alright. So mi nah bother get di prize. How much prize mi get fi, so mi nah get no money? Unu never seh wi get money fi when time wi call in and tell pon informer. Alright, it don't tek 3 years time before mi, alright then. Mi will wait. Candy! A fi yuh black dog out yah so. Mi deh come. So stop di coming and come now. A weh yuh come back a mi yard fah now? Wah yuh mean mi come back a yuh yard fah? Weh yuh want, Officer Smiley? Yuh have no idea what is going on? No, mi woulda like fi hear when mi come out. I hope a nuh mi son yuh come bout again, yuh know. Yuh stand right there. Yuh stand right there. Yuh don't worry yuhself. Stand right there. I get to understand that some money, yuh always get yuhself caught up wid some money, whether dem a tek it from yuh or yuh a tek it, I realize. So guess wah a go happen now? Some money is missing by the bank, and ma'am, I'm sorry to say, but yuh have to forward wid mi. This time is not about your pickney, your auntie, your nephew, or none a dem people deh. Right? So yuh have to come wid mi, ma'am. Don't look at mi like that, and please, just, I have had a rough day. Right? So if I had a rough day, I don't want it to be any rougher right now. So, because mi a work at di bank, and money missing down deh, dat mean mi involve inna it? Yes, ma'am, you're a part, you're a suspect. This Jesus? You are a suspect. Mi look like a thief to yuh? I don't know what you look like, but I'm telling you, based on this description and everything, you are a thief at this point. I'm sorry to say. Some, yuh deh seh mi thief, Usain Bolt money. I didn't talk about Usain. God, please get him back his money, but that's a different case. What I'm saying to you, ma'am, is that the bank where you work, the money miss up, and dem seh dem need to find who tek it. You are a major suspect there, because what you do there, you work close to the money. You understand? So just stop give mi tough chat and let's go, please. Officer Smiley. Yes, ma'am. Mi know yuh have mi up from long time. No, miss, yuh heavy. Now yuh come deh accuse mi wrongfully of stealing money weh missing at di bank. How mi involve inna something like dat? Officer Smiley, mi nuh work which part di teller dem work. Mi nuh have nothing fi do wid weh money deh. Wah mi do down a dat deh bank deh is wipe di glass. Eh? Mi go close weh money deh and wipe off di counter, but mi nuh go which part it deh. Mi nuh have no access to it. Yuh finish? So mi nuh want yuh cut finish. So, all di same, yuh know wah? Yuh see, true mi know seh mi nuh tek it, mi deh come wid yuh and plan fi get a sue under yuh cloth. No, ma'am, not my cloth. Wrong cloth. Right? Come, a weh yuh deh come do? Charge mi fi something weh mi nuh know about? Ma'am, please, head this way. Yuh see, I tell this dog I'm not in the ramping thing. Just come outta mi yard, mi deh come wid yuh. Yeah, good evening, village lawyer. Good evening, Candy. It's a pleasure for me to have both of you sitting in front of me. This remind me of Jesus on the cross. Jesus in between the two thieves, you know what I mean? But nonetheless, I want to say to you that based on our evidence of you working at the bank, they are saying that you are guilty, ma'am. So, what time do you leave the bank after work? Just give me a rundown of the work hours, Miss Candy. Yuh can speak, yuh know. 8 to 4. Listen to mi. Don't seh nothing to him. My client leave from 8 to 4. She go there from 8 o'clock inna di morning and 4 o'clock she leave. Oh, so yuh doing all di talking. All right, so tell mi something now. Based on di proximity, how close are yuh to di money vault? When yuh clean, yuh seh yuh clean di place. So when yuh wipe out di place, how close are yuh to di money vault? Do yuh go inside di vault? Do they open di vault so yuh can clean around it? What is di situation? Officer Smiley. Yes, ma'am. How many times yuh going to ask mi di same question? Yuh think yuh can tie mi up? This, let mi tell yuh something. Yuh have di right to an attorney, which is this lawyer. I don't know why yuh carry mi here. Listen to mi. Yuh have di right to obey and to do everything that this man is saying. But yuh see, in this area right here so, everything is recorded. Know that. So yuh see, if mi ask yuh something down a fi yuh bush weh yuh come from, dat a bush talk. Yah so is recorded, ma'am. So I want yuh to answer di questions as I ask yuh. If yuh thief over yah so seh yuh not supposed to answer it, that's fi unu problem. But everything is recorded. 'Cause this a case yah is a serious case. Listen, right? Listen to mi. Don't seh nothing. Listen. Yuh think seh mi go a law school fi nothing? I can mek yuh lose this work. Yuh can rank wid mi client. Yuh go a law school? Which law school yuh go? Listen, listen. Huh? Officer, wah him name? Wah him name? Officer Smiley. Officer Smiley. Look pon mi, 'cause yuh can probably mek this blast it at yuh. No. Hey, put dat hat back pon yuh head, 'cause dat deh kaya deh, it nuh fit right yah so. And yuh deh pon camera. Put back yuh kaya pon yuh head. Hear mi a seh now. Mi client nuh know nothing bout dat money dat weh mi missing. She nuh know bout no money inna di bank. She only go in there and clean. Yuh see mi? And until wi go a court and get a next date, yuh cyaan. So, village lawyer, or whatever yuh want fi call her name, why is she here then? Why would she be here? Eh? She is a suspect in this case. Yuh suspect her? No, nuh mi. A dem call mi and seh mi fi carry her come down yah. Yuh feel seh a mi run things? Hello, hello, Officer Smiley. Mi is a suspect to yuh from Negril. Yuh understand? Sake a mi front. A nuh through no money. Sake a mi front. Di man a beg mi mi front from a long time from Negril, and true mi never want him. So him go deh wid mi friend. This man have mi up from a long time, yuh know, mi lawyer. Candy, nuh seh nothing more bout yuh front. Nuh seh nothing more. Mi have evidence. Look pon dem. Dem a see right fi one policeman a do. Eh? What yuh have over there? Dem deh see deh right? Dat dem fi charge him fah. Go bring up yuhself. Until yuh need fi report him. Until wi get a All right, listen, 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 listen. You fail to understand that we are being videotaped and recorded. I have to show that to the camera, 'cause I don't know what you have over there, and it's not about me, it's about your client over there. So if you're trying to put me in this situation where I am a suspect, I am not a suspect. I was not at the bank, number one. Hey, shut your mouth. I'm talking. Look at you. I was not at the bank, number one. I am not a suspect in this case. What you're trying to, is some allegations you're trying to bring at me right now? Saying that I was affiliated with what? Officer Smiley. Be careful of the words you say, sir. The bank. I think that hair that's twirl around your mouth and your nose is causing you fi confuse the senses. And right now you don't have no sense. You understand me? I want you to understand this thing, miss. You see, right here, you can't leave unless I get the full. Who dare you to address my lawyer like that? Listen, don't, don't. Why yuh You have the right Don't say nothing more. to say what you want to say in this area, because when you go a court, you go a court, you know. When you know seh you go a court, and this him yuh use to represent you, you know who this man is? Ask him if he ever win a case. If mi go a court, mi nah get no charge, 'cause I am not guilty. Candy, you're inna the right hand. You see, you're inna the right hand. You, the bank is a public place where a lot of people travel around. Yes, yes, yes. So she nuh have nothing fi do wid no money wid him. The camera is videotape when she walk in. There was a little glitch. There was a little glitch with the camera. So after she walk in, start sweep to that area, the camera have a glitch. So what happened now is this. Let me tell you straight and plain. What happened now is this. This is because that little glitch happened, they have no current proof that she take up the money with her hand, but she was very close to the vault, right? So in this case, I am telling you, and you thief the money. So, no, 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 no. Yuh a one a dem deh deh, yuh thief the money. No, listen. So mi can take money and assist. Yuh think mi nuh know dis Officer Smiley? A dis a same bwoy yah weh mi see go over di woman dem yard other day down di lane deh. Yuh think mi nuh see? Dis a government place, nuh bwoy. Government. Know yuhself, yuh know. And know who yuh a talk to. Yuh understand mi a seh? Oh. Miss, I'm gonna ask you again three questions. These three questions. We are being recorded, and I need you to be clear with what you're saying so we can understand what is happening. You entered the area that the money was taken, right? And you said that you are a cleaner woman, right? What was in the bag that we were exiting the building with? Yuh seh yuh a subsection 266, yuh nuh haffi answer. Don't answer. All right, since fine, clear. Do you have access? And the access card, is the access granted to all areas of the building so that you can clean the building? Yuh nuh have no strong evidence against yuh, yuh nuh need to answer. All right, fine. On the day of February 17, right? I'm gonna ask you. You are saying to me that you did not steal the money that was missing from the bank after the glitch on the camera is shown. Is that what you're saying, ma'am? CECO section 3 seh yuh free fi walk up and down inna di bank as a employee. And mi fin seh nothing to yuh. Yuh done, sir? Listen to me. All right, listen to me. Listen. All right. I have important matters to deal with now. You is a waste of time policeman. Yuh see? Me and my client is gonna exit wiself out of here, and until yuh have some solid proof, we'll see yuh down. See yuh down. Mister Village Lawyer, you have never won a case that you have been represented. And this woman, I guess you're in the right hands, no problem. 'Cause this man right here is a complete idiot. You understand me? So if you want to base this, 'cause all the time we are here, you realize he wasn't defending you? Only if you understand, him a try to build a case against me on the streets and my reputation. So I guess you can have a wonderful time, ma'am. Enjoy yourself. A weh yuh a do? I'll see you in A weh yuh a try do? I will see you, not you, because you might not. Weh yuh a try do? Call mi thief? Eh? Con man, yeah. Thief like you and your mama. I know that. My mama is all right. All right? You all right with that? Out of order. Chief? Full of corruption like a what? Yes, Chief. I wanted to tell you that, you see, this woman being disrespectful, even asking, you know, talking to me about my mama. You know, like, things like this, you know, draw me into a different category. I don't want to retaliate negatively, Chief. Yes, ma'am. Yes, and listen, we have a long history. I don't want to send you back around here, sir. And please, don't deal with this. Because if she tell me about my mama one more time, I'm gonna make she find which part fi her mama deh. Yeah. No, Chief, I understand that is unprofessional and I will make a, but please, sir, just deal with the case. Yes, ma'am. Wash when ya, baba bish, baba ba. Mister Physician! Mister Physician! Mister Physician! Hello, Mister Physician! Oi! Come here, sir. Urgent, urgent. Mi have a urgent situation, sir. I deh come. Don't move, don't move. I deh come. Don't move. Don't. Turn round, turn round. All right, I deh come. Turn round, turn round. Mi see yuh inna mi vision long time ago. See yuh inna mi vision. Turn round, man. See yuh inna mi vision long, long time. Welcome, welcome, welcome. Anyway, how mi can help yuh today? Sir, yuh seh yuh see mi inna yuh vision, sir, and mi a hope yuh can tell mi everything weh a gwaan wid mi. From morning mi head a hurt mi. From last night mi belly a run. And dis morning mi just see one likkle bump and it nuh stop spread. Look deh, look how big it be and it a hurt mi, yuh know. Come, come, come closer. It a hurt mi, mi cyaan even walk, it swell up. Also, den dis a one a look like yuh mate a work pon yuh. Yuh husband. Mi see where him a live a double life. A weh yuh a seh? Eh? Him a live a double life. Yuh see when time him tell yuh seh him deh a work and him a do late shift, him lef work from 2 o'clock. At 2 o'clock him lef work. So yuh see when him lef work 2 o'clock, him have another. No. No bloodclaat. Nuh bother wid dat. But mi seh, yuh matey, strong, strong something. Yuh see when time yuh know yuh husband, him chat too much. And him a carry things a go up deh go gi him. Him matey likkle bit bigger than yuh. So mi nuh know is wah yuh wanna do mek him have a bigger matey than yuh, but him matey bigger than yuh. But when him carry fi yuh clothes dem go gi him, is dat time, is do dat a wah di girl use pon yuh. Mi see it, man, inna mi vision. Yuh nuh notice seh when time yuh clothes dem a missing? Yuh nuh see, yuh nuh notice yuh clothes dem a missing? Yes, of course. Den is yuh husband a thief dem, a carry dem go weh and mek yuh feel like seh a somebody else a thief dem. Eh, mi think seh cokehead bwoy weh deh cross di road deh so, yuh know. Him always a thief people clothes off a line. No, no, no. Cyaan believe dis. Jesus Christ. But hear wah? Come here. Mi have something. Come, come, come. Hold up, hold up, hold up. Yuh see? Strong, strong spirit. Strong, strong. So hear wah yuh a go do. How much money yuh carry come today? Dis weh yuh do to mi a go better mi foot. Nuh worry bout dat. Yuh see yuh matey? Something a go happen to her. Dat weh mi do fi yuh, it turn it back. It blow weh him a seh. Yes, a dat mi want. Mi want turn it back. Turn it back pon di bitch. A it mi want. A it mi want. Everything weh happen to mi, mi head, mi belly, mek she, mek her belly run more a how mine a run. No, sir. Wah mi a go do fi yuh, yuh know, it a go turn it back. Cause dat mi want. Yeah. Yes, turn it back pon di bitch. She too damn wicked. Because wah wrong wid yuh belly, yuh know? Wah wrong wid yuh belly is not di same. No, listen to mi. Wah wrong wid yuh belly is not di same thing wah wrong wid yuh foot, yuh know. Yuh belly is because yuh nyam too much and yuh eat too much things and it just a mix up yuh belly. Yuh just need fi nyam sensible and nyam right. Yuh see? Okay. And yuh husband, yuh nuh fi gi him nothing fi 3 day. Yuh see? 3 day. Don't gi him nothing fi 3 day. Di position deh, when yuh come, tell him seh yuh deh pon yuh menstrual, and it a go deh pon yuh, yuh menstrual a go deh pon yuh fi 39 day. Yeah, mi done wid him, yuh know. No, man, nuh worry bout him, man. Listen now, listen now. Be sensible. Tek out some money pon him, man. Continue put some likkle money aside. Tek him money from him, put aside. So when time him mess up, a so yuh do it. Yuh nuh mek di devil be wiser than yuh, yuh know. Man, yuh nuh know mi grieve, yuh know. No, man, just gi mi fi mi likkle bickle now. Gi mi My heart, man, my heart. Mi grieve, bredda. So yuh nuh know mi a feel right now. Dem deh sitten weh yuh a tell mi bout a councillor business dem deh. Mi a nuh councillor. So it nuh mek no sense yuh tell mi di problem. Yuh come wid di problem, mi tell yuh wah fi do, mi tell yuh a wah a happen. And mi nuh see yuh gi mi no money yet. Yuh see mi? Mi nuh see yuh gi mi no money yet, but mi tell yuh, dem deh But mi cyaan gi yuh money before yuh done talk to mi and tell mi wah fi do. But hear mi a seh, yuh see if I want a councillor, mi know somebody. Yuh see? But just gi mi fi mi likkle bickle now. Mek wi deal wid dis yah first. 'Cause dis, Yeah, finish off wid mi and then yuh tell mi how much yuh a charge mi. Yeah, yuh haffi go come back again, yuh know, after dis. Yuh have three more time before yuh come back. So, now yuh a go gi mi 35,000 just fi yuh come visit, and then fi dem yah sitten weh mi do fi yuh a while ago. Fi dem yah sitten weh mi do fi yuh. Yeah. 350,000. Yuh know seh mi never bring all a yuh money still, but a $10,000 mi have still, yuh know. $10,000? Yeah, man. I fi go hold on pon dis yah so. Since a $10,000 yuh have, come yah. I just, I charge yuh my money, but let mi just wash off back some off a it. So, it go down to 10,000. Alright. Yuh see, because a likkle bit, wah fi happen to di girl a go tek longer because a 10,000. So yuh haffi carry more money come when yuh a come. And if yuh want it fi mek work, yuh can carry six white fowl, yuh know. Six a di white fowl dem weh yuh can, when yuh ready fi eat dem, yuh can kill one. Yuh just carry six a dem come, or two goat from up a Saint Thomas. So mi have some nice cow bout di place yah. Yeah, so yuh want, yuh have a big investment, yuh see? Okay, so either six white fowl, two goat, or one cow. Three goat. Three goat. Three goat, or one cow. Mi fi carry back when mi a come. Alright. So, three goat, one black, one white, and one brown. Alright. Alright, so, gwaan. Nuh look back a yuh, yuh know, when yuh a gwaan. Just gwaan. Alright, Mister Physician. Yeah. Thank you. Yeah, Mister Physician, yeah. And if, as mi seh, if yuh want no councillor fi councillor work, mi know dem sitten too. Alright, sir. Alright, tek yuh time. We are mama we. Yo, wah wi have yah so? Bro. Yes, sir. Wah yuh seh yuh want, sir? Yeah, man, mi see yuh have big bag a ting yah so. Mi just seh mi did want one likkle one a dem yah, yuh know. One a dem deh? And one juice, yuh know. And one juice? Yeah. Well, out here, so it's kinda different, yuh know. We have the pickney price and we have the big people price. Yeah, like when yuh a big man, so, one a dem chips yah is fi $300 and a $200 this. God, no. Nuh worry yuhself, mi know yuh, yuh know. Oh. A your mother live down the lane deh? Yeah, man, a my mother live right down deh so, man. Oh, so is wah yuh name? 'Cause how much a unu she did have again? A five a wi, yuh know. Dem call mi Dalsky Walsky, and mi a di fifth one. Oh, Dalsky Walsky. Then a yuh a di last one grow up so? Yeah, man. Yuh grow up fi become a nice young man, man. Yeah, man, yeah, man. I'm proud of you. Yeah, man. So where yuh know mi from again, bredda? Well, yeah, mi and your mother, we did a good friend back in the days. Good, good friend. So my mother never tell mi nothing bout yuh? Then your mother, listen, yuh never hear your mother talk bout Georgie Porgy? No, mi nuh hear my mother talk bout no Georgie Porgy, bredda. I am Georgie Porgy, man. Really? So wah yuh a try seh, yuh and my mother did inna something? Well, we did young. When we did young, your mother did young and wassy. Everybody did get a piece of your mother. But mi did get piece too. Bredda, wah yuh a try seh? Yuh a try seh my mother a some whore or something bad, man? No, sir, I would never say your mother is a whore. Oh. Your mother was just had a little too much back in the days. What you mean by that? Like, Yuh mother was wild. But mi nuh know if she still wild now inna her old age. Bredda, man, a nuh my mother yuh a talk, yuh know. Then nuh is yuh mother, yuh know, youth. Mi woulda never diss yuh mother. Then nuh is yuh mother down deh so weh have five pickney. But mother nuh know yuh, bredda. Mi mother never talk nothing bout yuh. Mi never hear mother seh nothing bout yuh, bad man. Di five pickney weh yuh mother have, dat a weh him tell yuh pupa. But yuh mother have 10 more before dat. It's bad, she bad. Yo, she a diss mi and mi mother, bredda. Mother a Christian woman, yuh know. Mi nuh know mother do nothing wrong, yuh know, bad man. Listen to me, Mister Dalsey Walsey. I would never disrespect yuh mother. Yuh mother, she probably inna her church, yuh know. She probably, she seh, Mother a Christian. Well, she probably good, yuh know, 'cause a so dem did bad and then dem turn good. But anyways, I have something fi tell yuh. Mi see yuh over di girl deh yard, Mumsel. And mi kinda get fi understand. A mi woman. A yuh woman. And she seh, she come link mi other day fi some doctorly advice. Because I'm a doctor too, yuh know. I'm a man of, yes. Oh, she nuh tell mi bout dat neither. Listen to mi now, I'm a man of very trade and very profession. So, man, all a mi family dem a run come to yuh, bred man, and mi nuh know bout nothing a dem story yah. Because I am the man that knows everything and know everybody. But what mi seh is, listen, listen now, man. Sometimes yuh must stop move too fast and take it slow. What I'm trying to tell yuh is, yuh know, yuh see Mumsel, dat girl is a very bad girl, yuh know. Yuh know seh Yo, yo, tap it deh so. Mi nuh want yuh tell mi nothing bout mi woman. Tap it, tap it, tap it. Yo, yuh see yuh, mi nuh want hear nothing wid yuh. Mi nuh want yuh tell mi bout mi mother and mi woman a gi mi bun and dem ting. Yo, mi nuh want hear nothing, bad man. Mi nuh want. What mi did a go try fi tell yuh seh is, mi hear pickney a call three different name. But mek it tan. Since yuh nuh want hear, mi nah tell yuh other two pupa name weh pickney did a call inna di. Yo, bredda, yuh see yuh, yuh a mix up, yuh know, bad man. Anyways, yo, yuh hear mi? Gi mi weh yuh fi gi mi, $100. Yo, mi nuh even a gi yuh no money, bad man. Yo, yuh see yuh a tell mi bout mother and mi woman a gi mi bun and dem ting deh. Yo, mi nuh even a buy nothing. Alright, nuh bodda talk over mi stall. Yo, she not even know. Yo, she not even know, yuh know, yuh. Hey, yuh seh if I never one ting. Nuh worry yuhself. I know how fi deal wid yuh. I know how fi deal wid yuh. Alright, if unu watch di video thus far, yuh know, we waan seh thank you guys for watching. It's always a pleasure making these wonderful content for you guys, and we appreciate it. We appreciate di person dem weh share up di video. We appreciate di persons dem weh tell a friend fi tell a friend. We appreciate di person dem weh tek di time out fi link wi pon Instagram and all a di platforms dem and tell wi seh, yo, we love weh unu a do. Continue fi do di wonderful work. And for di persons dem that has been linking up Ten Ten, cause unu know seh she sick and she a go do a surgery, one more surgery. Thank unu. We cyaan list out all di names and call all di people dem one by one, but we waan fi seh thank you to everybody. Unu know unuself. We just launch a GoFundMe fi har, weh we a try fi raise di money in order fi do di surgery. Cause yuh done know we deh inna one country, yuh know, weh a lot a people might feel like $1 million is not a lot a money, but it's a lot a money for a lot a persons who cyaan find $1 million one time. So that's di case wid har. Dem done know, so we a try we best fi see how well we can get you, all di subscribers, involved in this whole venture in terms of doing this surgery fi har. And as mi seh, it's $1 million, so we have di GoFundMe up. So mek sure seh unu go inna di description, click di link, and mek di donation. A lot a people, if you're having complications in understanding how to mek di contribution. I think once yuh have yuh bank card, yuh can just attach it to it, send a donation. It nuh haffi be yuh sending di million dollars, but think about it. If everybody join in and deposit something inna it, inna no time wi reach it without even trying hard. So thank you very much again. We appreciate what you guys have been doing for both Richard Brown Films, Paradise Nation, Public Report, all the channels that are affiliated to Richard Brown Films. We waan fi seh thank you to everybody that have been showing support. And remember, unu share up di ting dem. And remember, YouTube just launch di likkle shorts ting, yuh know. So wi nuh waan unu only watch di shorts dem and watch di full length. Wi waan unu watch everything. Yuh understand? 'Cause one a di day, one a dem shorts a might go viral. Big up unuself. Thank you guys again. And mek sure seh unu just keep on watching. Alright? Yeah, man. I have a picture. I have some picture and tell. Yuh see, but dem pinch and tell. Who yuh waan tell mi bout? A talk over mi stall. Nobody talk over mi. Yo, she not even know inna yuh. I might have take something with yuh. Your belly is just because you Nyam too much. You nyam too much. All right. What's up? All right. All right, don't laugh. Back in weh yuh deh. All right. Wah mi a go do fi yuh, yuh know? Man. It's a VPN number. What's up? Show mi see. Let mi see. Let mi see. Evidence. Yeah, I'm trying. Whoa, man. Ready, you know? Ready, ready, ready. Ready? Officer, what's my name? Why name? Officer Smiley. Officer Smiley. Look pon, look pon mi, 'cause yuh can probably mek this blast it at your No, put it back on your head, 'cause that the cayenne. Ready, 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 ready again. Ready, ready again. Can't do it. Go again, ready, ready. This a one a look like yuh mate a work pon yuh. Yuh husband. Mi see where him a live a double life. A weh yuh a seh? Eh? Him a live a double life. Yuh see when time him tell yuh seh him deh a work and him a do late shift, him lef work from 2 o'clock. At 2 o'clock him lef work. So yuh see when him lef work 2 o'clock, him have another. No. No bloodclaat. Come here. Hold up, hold up, hold up. Yuh see? Strong, strong spirit. Strong, strong. So hear weh yuh a go do. How much money yuh carry come today? This weh yuh do to mi a go better mi foot. Nuh worry bout dat. Yuh see yuh matey? Something a go happen to her. Dat weh mi do to yuh, it turn it back. It blow weh him a seh. Yes, a dat mi want. Mi want turn it back. Turn it back pon di bitch. A it mi want. A it mi want. Everything weh happen to mi, mi head, mi belly, mek she, mek her belly run more a how mine a run. No, man, it's just that yuh need fi. No, him seh fi mek him belly. No, man, she only a work pon yuh foot. Di belly weh run, a sitten weh yuh nyam. A dat mi did a tell yuh.